Nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj tsoom ywg saib txhua leej txhua tus nawb. Ntev ntev los kuv tsis tau los ntsib nej nyob rau hauv no lawm, los yog twb yog kuv muaj ntau yam hauj lwm yog kuv tsis khoom los ntsib nej xwb ces hnub no ces kuv twb khoom lawm yog, ces kuv yuav los thaij me ntsis video ua si rau peb sawv daws tau saib xwb yog. Yog tsam no ces tsis txawj ua dab tsi li na. Tam sim no ces tsuas los thaij video li no rau peb sawv daws tau saib thiab tau pom xwb. Txawm kuv thaij tsis tau yam dab tsi los thov nej zam lub txim thiab yog. Kuv tsuas yog tham los nrog peb tham ua si nyob rau hauv no xwb na, tsis yog yuav los thaij ib yam dab tsi tseem ceeb li. Lwm zaus muaj dab tsi tseem ceeb no ces kuv mam li rov qab los thaij rau peb sawv daws tau saib thiab tau pom yog. Tam sim no ces kuv ces mus ua si yog, mus ncig saib teb chaws ua si lawm ces nyob rau puag ntawm no ces tsis muaj dab tsi thaij li. Thaij tej toj roob no los kuj tsis pom thiab, nyob puag nruab nrab ke ces saum tej qaum kev qab ke ces fab fab li ces tsis pom li na. Ntawm no kuv siv vaj yog, ntev los kuv tsis tau ntsib nej txhua leej txhua tus lawm. Ces hnub no kuv rov qab los ntsib nej ces yog nej leej twg tau pom kuv cov video no lawm no ces thov ho pab like kuv thiab pab share rau kuv mus rau tom Facebook tej kom txhua leej txhua tus paub txog kuv thiab. Nej ho pab txhawb nqa kuv, yog tias leej twg pab txhawb nqa kuv lawm no ces kuv yuav txhawb nqa rov qab rau tus ntawd na yog. Yog nej sau ntawv tuaj rau kuv no ces leej twg xav ua phooj ywg rau kuv tom Facebook los tau los yog saum Zalo los tau na. Kuv txaus siab ua phooj ywg nrog nej txhua leej txhua tus thiab. Kuv ces muaj hauj lwm ntau li ntau yog, yog ib tug tub hluas thiab tib si. Yus cov neeg no ces neeg txom nyem ces nej yeej paub tias mus ua dab tsi lawm yog, ces tsis tshua khoom thaij video na. Ntev ntev tau ib hlis los no kuv tsis ua video los rau peb sawv daws tau saib rau saum no lawm ces hnub no kuv rov qab los nrog peb tham ua si nyob rau saum no thiab los thaij me ntsis ntawm tej no qab vaj tsib taug no rau nej sawv daws pom thiab xwb. Ntawm no ces nyob rau teb chaws peb, teb chaws Nyab Laj, nyob rau ntawm peb lub xeev Cao Bằng yog peb lub huyện Bảo Lâm, xã Yên Thổ, huyện Bảo Lâm, tỉnh Cao Bằng. Ces nyob deb no, hnub no ces laj nyob ces laj tsheb tuaj mus taug kev li no xwb, tsheb ces los av tag li na. Nyob no nej ntsia cov tshiab tshiab xwb os, nyob nraum no mas los av li los av na. Nej saib mas los av tshaj plaws li. Tuaj mus kev deb tuaj xwb. Lub nram no mas haj los av thiab na, nrog ib tug phooj ywg tuaj wb ob leeg tuaj yog, tsheb mas los av tiag tiag li. Yog nej leej twg tau pom no ces ho pab like rau kuv thiab na, kom kuv thiaj li muaj siab ua video ntau zog no mus ntxiv thiab. Tej zaum kuv ces tsis tshua xyeej ua video no yog, ntev ntev thiaj ua ib zaug xwb ces thov nej ho pab txhawb nqa thiab yog, tsoom phooj tsoom ywg thiab ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws yog. Hais ntawm kuv no ces kuv nyob rau ntawm lub huyện Bảo Lâm, tỉnh Cao Bằng na. Leej twg xav tuaj nrog kuv phooj ywg los tau. Thiab ntawm peb no ces kuj xis nyob tshaj plaws li thiab muaj ib lub roob ua si lom zem heev. Nej leej twg txog tsiab tej nej leej twg ho tuaj txog ntawm peb lub roob ua si nyob pem peb no ces ho los saib xyuas kuv thiab ho tuaj nrog kuv ua phooj ywg thiab los tau yog. Kuv tus xov tooj yog 0838186683 yog. Nej leej twg xav ua phooj ywg tom Zalo los tau na, nej mus sau rau tom Zalo ces yeej pom kuv xwb. Kuv ces yeej zoo siab, yeej xav kom muaj phooj ywg coob li coob thiab tiam sis mas kuj muaj tsawg tug xwb yog. Tsis li ntawd thiab kuv tsis tshua tawm video ces yeej tsis muaj phooj ywg yog. Nej tej phooj ywg nyob qhov txhia qhov chaw ces ho pab txhawb nqa kuv thiab na. Ntev mus ces tej zaum kuv yuav hu nkauj tej los yuav ua li cas los yeej tsis tau paub thiab vim tias yus yeej xav kom yus ua ib tug tub hu nkauj thiab yog, yus kuj xav xav hu nkauj kawg tiam sis yus tsis tau muaj nyiaj xwb yog, tsis tau muaj nyiaj txiag ces yuav ua tsis tau laib na yog. Yog ntev mus ces kuv nrhiav tau nyiaj ces Kuv yuav yuav li ib lub mic thiab ib lub xov tooj ntxiv thiab yog kuv yuav hu nkauj rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem saum fuab saum cua no yog ua laug caij laug nyoog thiab. Yog tias nej leej twg tau pom no ces pab txhawb nqa kuv nawb, kuv thov nej thiab. Ces tham li no xwb ces peb xaus li no xwb, ntev mus kuv mam ua video rau peb saib dua nawb. Ua tsaug nej cov pab txhawb nqa kuv Siv Vaj nawb.